Siya sino ni Alexander Graham Bell? Apay, ang mabigbig daytoy akas maysa na indaklan na tao ang nagbiag dito'y lubong. Anya ti kontribusyon nga insagot na iti industriya ken panagabanse ti biag dito'y lubong. Dagitoy asaludsod ket intay maduktalan ti sungbat na iti daytoy asarita may papankan kuana. No agsukisok tayo may papan iti napalabas a pakasaritaan dagiti inventor iti may kasangapulo ket walo a siglo, maduktalan tayo a binigbig ti lubong ni Alexander Graham Bell a naindaklan nga inventor ket naipakarbengan kan kuana daydi panangtagi kwa iti dayaw nga ama ti telepono. Saan na dayto idi tinay pangruna at turong ti dala na sursurutan na. Napatpatagidikan kuana ti akem na amanursuro kadagiti tulen. Nagrusing iti panunot na ti konsepto nga electronic speech wenno panagsarita babaen iti elektrisidad wenno elektroniko. Gapan iti inana asaan a makangeg. Mangipampamuspusan idi amang pabaligi iti sistema ti panursuro kay dagiti saan a makangeg tapno iti labes daydi kinaawan ti panagdengeg da ket makasauda kuma ken mabalinanda ti makabukod nga agbiag ken aggunod akas kadawyan a tao. Kasin sarita na itinaminsan ken ni Helen Keller, kinunana a pamati na at ibiyag ti maysa a tao ket gasat anay tuding. Iti daydi lubong na, nalabit a karkar na, a daydi panagbiag na, ket naglinabag kadagiti pasamak a nagnaynayon a naynaig iti kinapateg ti uni. Ket no nataknay nga inventor ni Alexander, na indaklan a tao daytoy iti panagayat na a mangitag-ay iti dayaw dagiti tao a napadidaman iti pisikal a kinagasat. And kas maiyanig iti naratibo tayo may papanitibiyag ni Alexander Graham Bell, umuna nga intay taljapan nga amuen tinagpunganayan dayto imbensyon a telepono. Nabuntog ti panagtaray ti komunikasyon idi ununa a panawen. Agtalged dagiti tao amang ipatulod ti mensahe babaen kadagiti biyahero nga agdalyasat ken agsawsawar kadagiti naduma-duma a lugar. Lawas, bulan, ken uray paytawan idi ti bilangan tapno may pagteng ti tao iti mensahe na kadagiti nakaykadnganda. No adayo ti distansya, kadawyan ano baybayag met a makadanon ti komunikasyon. Idi na imbento ti telegrapo ket naiparwar ti panakaaramat na iti gimong dakkel ti naitulong na iti panagduruas ti disenyo ti komunikasyon. Nagtungpal daytoy iti panakaarami ti telepono ket nangnayon nang ipapardas iti panagbaliw ti lubong. Ni Alexander Graham Bell ti kadawyan ang mabigbig anang imbento iti telepono a pinanaganan na idi ti electrical speech machine wenno electrical a makina nga agpaay iti panagsarita. Daydi disenyo nga inaramid na ti imuna a naiyawatan iti patent wenno karbengan ngagtagikwa iti konsepto ti telepono. Nupay kasta, saan nga isu ti imuna a nakapanunot iti ideya ti komunikasyon babaen ti linya. Ti kinagpaysuna, ket addamit iti dadduma a nagpartuat iti may naig iti daydi instrumento nga inaramid na. Isu da Antonio Meucci a nagpartuat iti agpatang a telegrapo a nakaibael iti adayo a komunikasyon. Adupay dagiti nagpartuat iti instrumento no saan nga kaarig daydi inaramid ni Alexander ket addaan dagalad a nagpunganayan ken nakaibasaran ti modelo ni Alexander. Idi 1816, 1816, adda inaramid ti maysa nga Ingles nga inventor nga umuna a working telegraph a nagaramat iti elektrisidad nga static. Daytoy panakausar ti elektrisidad nga static ket kas kumaday di telepono nga imbento ni Amos Dolbear anang pabael iti komunikasyon iti adayo nga awan linya wenno barot a nausar. Nagtalged ti instrumento iti elektrisidad arumswa iti daga tapno makabael amang palasat iti komunikasyon. Daytoy working telegraph amakuna ti umuna a klase ti telegrapo a dagiti ungto ti linya nga inusar na ket adda nakakonekta a dial wenno agpusipos a paset a namarkaan iti letra ken numero a pakabasaan iti pigsa ti elektrisidad nga agtaray iti linya a mangitransmit iti mensahe. Inaramid daytoy ni Francis Ronalds ket inyo presir na ti pannakausar daytoy iti armada ti Britanya. Ngem pinaay dagiti otoridad ta kinunada
asaan da akasapulan. 20 tawen kalpasan na, adu dagiti elemento day di disenyo ni Ronalds, nagbalin anaskan a paset ti telegrapo, nga isut na kay gapo ti panakay komersyo ti aparatos. 1830, 1830, nagpartuat met ni Baron Paviel Schilling at taga-Estonia iti aparatus nga electromagnetic telegraph. Daytoy electromagnetic telegraph ket instrumento a telegrapo nga agpaay iti komunikasyon ti tao babaen iti mensahe a kodigo. Kastamet nga idi 1849, 1849, adda napartuat nga acoustic telegraph wenno makunkuna a speaking tubes ket makapagbalin iti panagsinao ti dua a tao manipod agsumbangir nga ungto ti distansya nga 6 milya. Daytoy acoustic telegraph may saanagan ti telegrapo na magbaliw ti uni ket pagbalinan na nga electrical a signal ti uni. Idi 1861, 1861, nangaramid ni Johann Philips Reis, Aleman a siyentipiko ken inventor ti instrumento a pinanagana na iti telephone. Nagadal nga siyentipiko ni Reis, iti kabukbukudan na panagsukisok ken panagsursuro. Impakita na daydi aramid na ijay Royal Prussian Telegraph Corps ket insurat met daytoy iti may papan iti daytoy a gadget. Nakaala idi tinaiyulog a kopya ti dokumento daytoy ni Thomas Edison idi 1875, 1875 ket inusar na daytoy konsepto iti imbensyon na makuna a carbon microphone. Daytoy carbon a mikropono ket makuna met daduma a carbon transmitter. Maysa a klase ti mikropono daytoy amang pabaliw iti uni tap nagbalin a signal ti elektrisidad amang ngeg. Mausar pay daytoy apang papigsa iti uni. Mainaig iti daytoy ti Italiano ani Innocenzo Manzetti ket nakaaramidan idi iti 1860, 1860 iti instrumento nga immununa ti disenyo na ngem ti instrumento nga aramid ni Alexander Bell ngem sa nadagos nagaplikar ni Manzetti iti patent nga agpaay iti disenyo na. Kabayatan na ijay Brussels a syudad ti Pagilian a Belgium nakapartuat met ten idi ni Charles Bursol iti gadget a naggalad akas telepono. 20 tawen kasakbayan day disenyo ni Alexander. May sapay nga Amerikano a pisiko ken inventor ni Amos Emerson Dolbear nga nangimbento iti umuna a telephone receiver nga addaanen idi iti duagalad akas iti moderno a telepono. Nagusar day di gadget na iti permanente a magneto ken metallic diaphragm an aramid iti litrato iti naingpis a lata. Daytoy metallic diaphragm ket naingpis analapit a metal wenno landok a pasaray nga adda korugasyon na ket agakem a paset ti instrumento. Inaramid na daytoy di 1865, 1865, sangapulo ket maysa a tawen sakbay anayawat ken ni Alexander ti patent daydi modelo ti imbensyon na. Kadagiti sumuno a tawen naited ken ni Dolbear ti patent ti magneto electric telephone. Idi 1876, 1876 ket ti static telephone met idi 1879, 1879. Bayan day di apanawen, idi 1667, 1667, nagpartuat ni Robert Hooke, may sa apisiko ehenyo at taga-Britanya iti acoustic string phone. Daytoy acoustic string phone, ket telepono, anaaramid iti dua alata wenno nasukong abanag, asaan ang mapakatan ti elektrika nga isilpo, wenno ikonekta iti agsumbangir nga ungto tinairteng anabinnat alubid, wenno barot. Mabalin apadasen ti mga ramid iti lata at telepono, apangobserbaran ti panagtaray ti uni. Kastoy ti pamayan, panangaramid iti daytoy ng eksperimento. Abutan ti saggaysa ti uber ti dua alata. Mangala ti tali, asaan unay nga ti dug. Iyubon ti maysa nga ungput ti tali ti uber ti maysa alata, ket iyubon met ti kasupadi nga ungput na iti may kadwaan na abutan alata. Siglutan dagito na iyubon nga ungput ti tali ti uneg ti lata. Siyertwen ati siglot ket saan alumsot iti abot ti lata uray no ben naten ti tali iti nairteng. Padasen ti aguni ti maysa nga ungto
ket denggen ti sabali nga adda iti bangir nga ungto, kasapulan a nairteng, ti panakaben na ti tali, tapno makadalyasat ti uni. Idi 1672, 1672, insingasing met ni Francis Bacon, ti panagusar ti ititubo nga agpaay iti komunikasyon. Atan ti panawen ni Alexander, nagruwar dagiti dadduma nga inventor, anang tunton iti patent, dagiti inbensyon da amay naig iti telepono, ang nakairamanan da Silvanus de Cushman, Daniel Drobo, Edward Farrar, ken James McDonough. Nakapartuat met iti prototype ti telepono ni Elisha Gray, maysa nga inhenyerong Amerikano, idi 1876, 1876. Ti maysa a prototype, akas daydi inaramid ni Elisha Gray, ket isut umuna a bersyon ti maysa nga instrumento wenno behikulo, isu daytoy ti punganay a disenyo ti maysa nga imbento ana partuaten a kumpleto. Nagususar idi ni Gray iti likido a transmitter wenno liquid transmitter, kasakbayan pay a nakaaramid ni Alexander iti modelo na telepono. Daytoy likido a transmitter ket maysa kadagiti kaunaan a gadget wenno instrumento amang pabaliw iti uni, ket pagbalinan na daytoy nga agtartaray nga elektrisidad. Managan daytoy itati mikropono. Ngem daydi patent ti telepono, ket nagtalinaed anaited ken ni Alexander, iti kasta, iso tinaynagan akas pangamaen ti imbensyon a telepono. Intay nga rod ita amwen ti kabibiyag ni Alexander Graham Bell. Naiyanak ni Alexander Graham Bell, idi may 4 ti Marso, 1847, 1847, ije Edinburgh, Scotland, wenno Scotia. Anak daytoy da Alexander Melville Bell ken Eliza Grace Simmons. Managan daytoy idi ubing ti Alec. Idi nagtawan daytoy ti 10, imawat ti kaamaan a Bell ti makidagos kadakwada nga estudyante ti amana. Alexander Graham tinagan na. Naaddaan ti panagrukbab ti ubing nga Alec iti daydi a nakidagos a gayyem ti kaamaanda. Naobserbar na ti kaadda ti dua anagan daytoy, ken kastamet a naamiris na, aday di manong na, ket duamet tinagan na, idinto ta may salaeng ken kuana. Napaapala ni Alec, ket kiniddaw na iti amana nga iti sumuna panagkasangay na, ket kayat na ti maaddan ti may kadua anagan. Graham ti pinili na. Pinabusuyan met ti amana, ket ididimteng ti may 10 ket may satawen na, inayon dati Graham, amay kadua anagan na. Idi 1858, 1858, gimatang ti balay dagiti naganak ken ni Alec ijay disso at Trinity, ijay Edinburgh. Addaanda idi ti kaaruba a pamilya nga herdman, ken akin kukwa ti pagaramidan ti arena. Iti may nga aldaw, kas kadawyan iti ubing a lalaki, kadwa idi ni Alec daydi kaaruba da akapatada na. Ni Ben Herdman, ngagpapaanawa ang nagayayam. Nakasurun day di ama ni Ben, ket binagaan na dagitoy dua. Apay adi kay agaramid ti adda pagserbyan na kuma. Dinamag ni Alec no anya ti mabalindang aramidan. Kinuna day di ama ni Ben, akasapulan na ti katulungan na amang kasakas iti ukis ti trigo. Nakita ni Alec aday di panagkasakas ti trigo, ket narikot ken natrabaho. Naamiris na mabalin nga iaramid ti makina daydi at trabaho. Isu daydin tinangidoron ken ni Alec anang aramid iti sinan makina nga adda takyag na nga agpusipos. Daydi takyag nang agtayek ket inikka na ti gisgis alantya ket nakabalin daytoy a pinagkasakas da. Nausar daydi inaramid na disenyo ijay iti sumagmamano atawen. Idi naglabasan ti adu atawen, malagip idi daytoy ni Alexander ket kinunana. Kas magteng ti lagip ko, daydi bilin ni Apo Herdman idi apan nangaramid ti adda serbina, ket isutim muna nga insentibok a nagimbento, ket daydi sistema ti panagdalus iti trigo, ti imuna abunga na. Saan ang makangeg daydi nanang na, ngem manursuro iti panagbitla ni Melville Bell, nga amana ijay Universidad ti Edinburgh.
Nagsurat pa idi ti libro ti amana may papan iti panagbitla ken elokasyon, ket naglatak dagidi surat na ijay Estados Unidos ken Britanya. Malaksid iti amana ang napasnek ti panagduyos na iti elokasyon, lingwahe ken panagbitla, kastamet day di apuna alakay ken ti kabsat na alalaki. Nagpamaysa ti asemda iti linya a panagisuro. Nagduyos idi ti apo alakay ni Alexander nga agakem ti papel nga aktor iti entablado. Ket no pay saan ang naglatak daytoy, adu dagidi babasit nga akem kadagiti pabuy iti teatro nga inyaramid na. Dagitoy a panagakem na ti nakaadalan na iti panangkontrol na iti panaganges na ken panangiyusar na iti timek na. Gapu taadaan daytoy iti natakneng ken nabileg at akder ken nabukel at timek. Nangirusat ang nagisuro iti elokusyon. Tinulad met daytoy ni Melville nga ama ni Alexander ta nagbalin met daytoy a manursuro. Nupay narigat idi makangeg ti inana, isu ti imuna anang isuro ken ni Alexander ken dagidi dua kakabsat daytoy agingga idi na panagatender ni Alexander iti sekundarya. Iti baet ti diferensya ti panagdengeg na saan laeng ang nakatalged a pianista daydi inada. Nalaing pa dayto idi nga agpinta. Iti daydi kaadda ti basit a panagdengeg ti inada, nagusar daytoy iti tubo a para lapayag no makisinarita daytoy. Kaadwan na idi, makisao ni Alexander iti inana, nagusar met daytoy iti sistema a panagsenyas. Sistema daytoy iti Britanya a panagilanad iti alpabeto, babaen kadagiti dua nga ima. No dadduma, iya si digidi ni Alexander idi ti bibig na iti muging ni nanang na. Tapno marikna ni Eliza ti vibration, wenno vibrasyon, wenno panagtremulo, ti boses na nga isu ti basaan na. Banag amin dagitoy ang naka-impluensya iti panagikeddeng idi ni Alexander kalpasan ti mano atawen akayat na met agbalin ang manursuro kadagiti saan ang makangeg. Idi 1865, 1865, immakarda a kaamaan ijay London. Simrek ang nagadal ni Alexander ijay University College of London, wenno Kolehiyo ti Universidad ti London. Idi nagtawen dayto iti 56 napan naggadal ijay Weston House Academy, wenno Akademya ti Pagtaengan a Weston ijay Elgin, Scotland. Ket nakasursuro iti lengguwahe a Griego ken Latin. Kadwana day di kabsat na alalaki, ket pinadas dati ng imbento iti robot nga agsao. Nangaramid dati tubo nga agserbi akarabukob ken sinanulo ti robot. No puyutan day di tubo, day di pa nakangiwat ti sinanulo ket nakaisawang iti sumagmamano nga uni, amalasin akas balikas. Idi 1870, 1870, imalis manen day di pamilyada na pan ijay Canada. At daan dua idi akakabsat a lalaki ni Alexander ngem natay day di adyen na ani Edward idi 1867, 1867. Si maruno anatay ni manong na Melville idi 1870 wenno 1870. Agparis dagitoy anatay gapen iti sakit asarot. Iti daydi papanaw dayjay London, nagtaeng da pamilya ijay Brantford, Ontario. Bayat ti kaadada ijay Ontario, nagararamid ti eksperimento ni Alexander ang mamagbaliw iti uni a musika nga agbalin a signal nga elektrika. Daytoy nga interes na, ket intultuloy na kadagiti simmuno a tawtawen. Idi Abril ti 1871, 1871, imalis na Alexander, anapan ijay Boston, ket nagisuro ijay Boston School for Deaf Mutes, wenno pagadalan dagiti tuleng ken umel ijay Boston. Nagisuro pay dayto ijay Clark School for the Deaf, wenno pagadalan a Clark para kadagiti tuleng, ijay Northampton, Massachusetts, ken ijay American School for the Deaf, pagadalan nga Amerikano para kadagiti tuleng, ijay Hartford, Connecticut. Bayat iti panagisursuro na, nagrugimet ni Alexander ang nagsukisok kadagiti wagas apan ang ipatulod ti mensahe, babaen ti telegrapo, babaen ti panangusar iti maymaysa a linya. Idi 1868, 1868,
Nang partuat ni Joseph Stearns iti duplex, may sa sistema ti panangi transmit iti nagkadwa ang naggiddan a mensahe iti may sa alinya. Adu atawen sakbay pay ang partuat ni Alexander daydi modelo ti telepono na. Ti pagduyusan na unay idi ket ti mga ramid iti gadget, amang pabael iti may saan a makangeg, amang basa iti may balikas wenno may sarita na. Kadagidi a panawen, naduktalan nan at ipanagsaot ti tao, ket kas allon ti suruten na. Nang namnama idi a makaaramid iti elektrika nga allon, amang tulad iti danggay ti allon ti uni. Nangaramid iti ponograpo ngem iti daydi pa nangaramid na iti daytoy a gadget, nagusarmet iti lapayag a naggapo iti natay a tao. Inusar na daytoy ang nangiyulog iti panagballatek ti uni, iti basit a sarming, babaen ti panakausar ti maysa a stylus. Saan na nagustuhan ti publiko daytoy gapo iti panakaamuda iti panakausar ti lapayag, ti natay iti panakaramid na. Tibanag a managan stylus, ket basit a banag akas la pluma, nga daan kas la ungto ti dagom ti napino nga ungto na. Ungto a paset daytoy, ti panakaima ti ponograpo, ket iso daytoy ti mangbasa, kadagiti agliklikmot nga ugad ti plaka, ta iso daytoy ti nakaidulinan ti makunkuna a recording ti uni. Iso daytoy ti mangiparwar ti daytoy uni, anay kabil iti plaka. Kabayatan na, daydi sa bali apaset ti pakakumikuman na nga iso ti panagisursuro na kadagiti saan a makangeg, addan nariknana, nga addan nagbungaan, dagiti nagbanugan na. Isu daytoy daydi panakaipakat ti teknika a panangbasa ti maysa a tuleng, iti bibig ti kasasauna a tao, tapno maawatan na ti ibagbaga ti kasango na, uray no awan mangeg na nga uni. Naobserbar na nga adda pinaburan dagiti tao daytoy awagas, ngem ti panakausar ti senyas. Iti kasta, nangirusat iti kampanya, anang diskurahe iti senyas, ken nangidagdag iti panakaisuro dagiti tuleng nga agsao asaan laeng nga agsenyas. Maysa kadagiti nagbalin nga estudyante na idi ni Mabel Hubbard, anak daytoy ni Gardiner Green Hubbard, nga isuti nang ipatakder iti Clark School, wenno pagadalan a Clark para kadagiti tuleng. Nabileg nga abogado ken negosyante ni Hubbard. Idi 1871, 1871, nagluwas ni Alexander manipod Canada. Anapan Boston, tapno mangited iti panagsarita may papan iti panursuro kadagiti saan na makangeg. Dagos nga adu dagiti naparaem na iti daydi estratehiya nga isursuro na. Nang lukat iti pagadalan ti oratorio wenno panagbitla, ijay Universidad ti Boston, ket nag-eksperimento may papan iti imbensyon. Kadagidi a panawen, adda idi ni Mabel Hubbard iti panursuro ni Mary True, a may samet a maestra. Impan ni Mary True ni Mabel ken ni Alexander tapno paamiris na, numabalin ang mapasaya at daydi panagyabkas ni Mabel. Idi 1873, 1873, nakisao ni Hubbard nga ama ni Mabel, ken ni Alexander asurwan na iti oralism ti anak na ani Mabel. Daytoy oralism ang makunkuna, ket panakaisuro ti maysa a tuleng ang makapagsao, ken makabasa iti isasao ti kasango na, babaen ti panangbasa na iti garaw dagiti bibig ti agsasao. Daytoy oralismo, ket sistema ti panagisuro kadagiti tao asaan na makangeg, tapno mapagkomunikasyon da babaen ti panagibalikas da ken panagibasa da iti garaw ti bibig dagiti tao nga adda iti sango da wenno makisasao kadakwada imbes a senyas ti usarenda. Nagbalin at tuleng ni Mabel idi nagtawan dayto iti 5 gapo iti sinakit na scarlet fever. Ti scarlet fever ket sakit nga impeksyon nga ited ti bakterya a nagtubo iti karabukob. Pasaray mang partuat daytoy a bakterya iti gita, mangigapo iti nalabasit akas lasupot-supot iti kudel. Isu daytoy iti makunkuna a scarlet fever. Narigatan a nangawat dagiti dadakkel idi ni Mabel iti panakapukaw iti panagdengeg na. Impanda ti ubing kadagiti na duma-duma ang manursuro. Impanda pa iti Europa, tapno maadalan agsipud tati gangandaten da idi a magunod,
ket iti panakakita da ken ni Mabel, akas laka daw yan a tao a makangngeg. Agtawen idi dayto iti 17, agtawen met ni Alexander idi ti 26 idi agkita da. Iti maysa nga aldaw ang panagisuro ni Alexander ken ni Mabel. Naisarita ni Alexander ken ni Hubbard nga ama ni Mabel daydi ideya na may papan iti harmonic telegraph. Ini-eksplikar na daytoy nga instrumento amang pabalin ti panakaitulod ti sumagmamano nga agigiddan a mensahe iti maysa a linya. Indiyaya ni Hubbard agastusan na dagiti eksperimento ni Alexander. Suportaran na daydi panakaaramid ti imbensyon na ngem saan amay nayon dito iti pagbiag na ket iti kamaudyanan na pagbingayan danto ti nasapulan. Iti sabali a bangir ng rugimet a nakarikna ti panagayat ni Alexander iti estudyante na ket kasmet ni Mabel kankwana. Makaayayo isuna, insurat idi ni Mabel may panggap ken ni Alexander. Mapagbalin na paganaygayan uray ti makapauma ken makapasadut unay a banag ta nagadu ti sarsarita na. Dakkel ti siddaaw idi ni Alexander ken ni Mabel gapu iti panakabael na amang basa iti bibig ti tao nga awan panagkarigat na. Kinuna ni Alexander, makasaritak ni Mabel akas iti panakisaok kadagiti dadduma a tao. Saan laeng an awatan ni Mabel dagiti siyentipiko nga ideya na interesado pay una daytoy ket nagregget a mga mo may papan kadagitoy. Ken gaputa napukaw ni Mabel daydi panagdengngeg na iti lima titawen na gapu iti sakit na scarlet fever saan ang nagdanag ni Alexander ang mabalin ang matawid daydi saan na a panakangngeg. May sa idea pagbutngan unay ni Alexander ket ti mabalin a panakaipatawid ti kinatuleng gaputa nairamot dayto iti saan a nasayaat agalad a biolohiko. Saan a marikna wenno madlaw a tuleng idi ni Mabel. Nagbalin pa daytoy a kainuman ni Alexander kadagiti si maruno a tawtawen. Idi Hunyo ti 1875, 1875, nagsurat ni Alexander ken ni Hubbard nga ama ni Mabel ket impudno na ti panagayat na iti balasang. Si sasaganaak amang ipaay tinakabuklan ti pusok kenkwana, insurat na. Kadagidi a tiyempo, saan a pabor ni Hubbard iti daydi a panagayan ayat da Alexander ken Mabel. Napateg ti negosyo ken ni Hubbard. Madanagan idi nga ad-adda nga ipampamaysa ni Alexander ti atensyon na iti may papan kadagiti sistema a panagisuro iti tuleng ngem iti daydi telepono. Ngem saan na nagbayag kat inaramat ni Hubbard daydi relasyon dagiti dua anang pwersa ken ni Alexander amang ipamaysa iti panunot na iti imbensyon nga iyar aramid na. Dakdakkel idi ti interes ni Alexander may papan iti sistema ken wagas ti visible speech. Apa nagisuro iti tuleng ngem ti imbensyon. Idi Abril ti 1876 nagsurat kenkwana ni Hubbard. No makayaramid ka iti maysa na sayaat nga imbensyon iti telegrapo, adda masiguro at tinawen a masapulam, iti kasta may talged mo dayta iti asawam, ket makaisuro ka iti visible speech, ken makapag-eksperimento ka iti telegrapo, nga awan karibribukan ti konsensyam. Kinunana nga inlunad iti surat na. Saan ang nagkirin idi ni Alexander iti dayding argumento ni Hubbard? Agingga ididimteng ti mauding aldaw ti Nobyembre nga isu ti kadawyan at tinawen a marambakan a Thanksgiving. Aldaw daydi ti panagyaman iti daydi atawen, 1875, 1875. Isupay met idi daydi may ka 18 atawen a panagkasangay ni Mabel. Mabalin aga po iti panangkumbinsi ti amana kenkwana, inayuna ni Mabel ti kapanunutan ti amana. Nayatlaeng daytoy ang makikalaysa ken ni Alexander no ipangpangruna na ti panangaramid na iti telepono. Nupay nadagsen ti rikna ni Alexander amang talikod iti pagayayat na trabaho ti mangisuro babaen iti visible speech napateg kenkwana ni Mabel. Imman namong nga rod daytoy. Dua a petsa ti may sursurat a panakaited ken ni Alexander ti patent ti telepono. May ka-14 ti Pebrero wenno may ka-7 ti Marso, 1876, 1876.
Nga may sangal daw iti Marso, idi niya rami na ti mo na tawag na iti telepono. Tinawagan na di kadwa na iti proyekto na ani Thomas Watson. Mr. Watson, umay kaman masapol ka ditoy, kinunana. Daytoy nga insawang na abilin iti telepono, tinay maldit, iti pakasaritaan nga imuna abalbalikas anay dalan iti telepono. Nagrehistro ni Alexander iti Philadelphia Centennial Exposition, tapno may raman daytoy iti demonstrasyon dagiti imbensyon a paset iti padaya. Daytoy katgapo ta ipakita na ditoy, daydi nayalaan na ti patent apartuat na. Pinanaganan na daytoy ti magnetotelephone. Naikadeng daydi nga eksposisyon iti Hunyo, iti 1875, 1875. Kasakbayan na, may ni Hubbard idi a miyembro ti komite a nadutukan iti panakurnos dagiti nairehistro nga eksibisyon a may naig iti edukasyon ken siyensa. Inyalaan na ti pwesto daydi proyekto ni Alexander, ket impaunay-unay na ken ni Alexander a kasapulan nga adda daytoy ijay amang ipakita iti panakaiserbit imbensyon na idi may ka-25 ti Hunyo. Daytoy ket gaputa dagidi miyembro iti hurado, ket mapanda idi ijay iti dayta nga aldaw. Nga magsipud ta adda idi nakaitudi nga eksaminasyon nga ited na kadagiti sursurwan na dinutukan ni Alexander ni Willie Hubbard a kasinsin ni Mabel tapno isu ti mapan ken mangibagikan kuana. Impapilit ni Gardiner Hubbard a kasapulan nga isu mismo ti mapan mangipakita no kasano ti panakausar daydi instrumento. Uray idi ni Mabel ket timulong anang kumbinse ken kuana a kasapulan nga isu ti mapan agingga idi imanugot daytoy. Iti daydi pa nakaibiyahe dagiti instrumento ni Alexander, adda na dadaelan a paset na. 7 kadagiti sarming a parte ti instrumento tinabuong, ken daydi sukong a paset na ket napitpit a napadalumpinas. Insurat na daytoy ken ni Mabel. Impakaammo na pay a maysa kadagiti napan nagirehistro iti produktuda ket nangijaya amang tarimaan iti maysa kadagiti paset a nadadael. Kastamet nagiyupresir pay daydi Atlantic and Pacific Telegraph Company mangipabulod iti baterya a kasapulan na. Ngem na imbaglaeng ket din tanabalinan na anasimpa daydi instrumento kasakbayan daydi na ituding aldaw ti demonstrasyon. Iti daydi nga eksibisyon napan ni Dom Pedro a may kadwa nga emperor idi ti Brazil. Kadwa daytoy ni Presidente Ulysses Grant anang lukat iti eksibisyon. Maysa ni Dom Pedro may kadwa kadagiti membro ti hurado amang desidir may papan kadagiti imbensyon iti siyensa ijay. Kasakbayan daytoy naamamo na pay meten ni Alexander idi napan nabinisita ti pagadalan dagiti tulang ijay Boston a pagisursuruan idi ni Alexander. Kapudutan na daydi nga aldaw nga ipapan dagiti hurado ijay ket idi mumalem nabannugan dagiti hurado. Ngem nabigbig ni Dom Pedro ni Alexander ket immasideg daytoy tapno kumablaaw. Idi naamuan na nga adda instrumento nga ipakita ni Alexander na addaan ti regta ti interes na. Maysa kadagiti kadwa na ang miyembro ti hurado ket ni Sir William Thomson a maysa a nalatak a siyentipiko nga Ingles. Impalawag ni Alexander no anya ti serbi ti telepono ket indiyaya na nga ipadas na nga ipakita ti transmisyon ti timek iti daydi a kanito. Napan ni Alexander ti maysa nga dayo a kwarto ket nagkansyon daytoy iti ungto daydi linya. Impakaamo ni Willie Hubbard a kadwa na met idi anangngeg ni Sir William Thomson an nalawag daydi boses na. Nagsiddaaw daytoy idi nangngeg na daydi entero a sinao ni Alexander. Naawatan nyo kaditi insawang ko. Dimngeg ni Emperor Dom Pedro ket sigagagar a nagiyabkas, nangngeg ko. Daydi pa nagbaligi daydi nga eksibisyon, ket nailanad iti report ti Commissionary ti Massachusetts, iti Centennial Exhibition at Philadelphia, kinunana. Iti daytoy a koneksyon may rapit a may pakaammo ti visible speech ni Professor Alexander Graham Bell a nailanad iti 10 a libro ken innem a grapo.
Nakaited daytoy an atakneng a tao iti adu iti paggandatan ti departamento babaen ti panangipakita na iti kabaruan a parpartuat na ken duktal na may papan iti telegrafya ken telepono. Gargaret dagitoy a pagdalyasatan ti timek ti tao a mapan kadagiti adayo adiso babaen iti linya ti telegrapo. Iti daydi panangipakita ni Alexander iti imbensyon na. Dagos ang nakumbinse ni Dom Pedro amay kadua ket idinabuangay ti kumpanya Abel, isu ti muna agimatang iti stock share ti kumpanya. Naikabil iti palasyo na ijay Petropolis ijay Rio de Janeiro ti maysa kadagiti kaunaan a telepono a napartuat. Ditoy ti pakaputdan day ti umuna a serya ti podcast may papan iti pakasaritaan ni Alexander Graham Bell. May tuloy ang may sarita iti sumaruno a paset ti addang ay Rami de Alexander iti Inglaterra, ang may panggap iti panakaaramat ti telepono anang palatak ken kuana.